Цец ма вала, кхуза тоьхна аьлча. Хаза ма. Хаза кечйина. Франция. 56-й участок, да? А, го. 56. Квартира жити. Это один целый двухквартирный дома. Машалла. Ахьмад, хатта 56-й участок, карьера. Ой, 56-й. Та назад тӀехӀоьттина, да, вот. Им хьалха хан до конца тӀехӀоьттина. Давай, ну, делай, чё. Даз ма де это. Хьун гӀал ду тӀаккха, тӀехьа бӀаьргаш хилча. Хьашарш дета шайн дагӀа машина. ХӀо меттигахь вай Дала мукъалахь долу. Дика хан ю. Шуьга хьоьжура. Вистхилча бакъахь дара воккха стаг. Баккхийчеран ирс эца ларах дона. Вайша бусалбаш Деле веха. Деле пайхамар, устаз, эвлаяаш вайна ял яха. Бусалба нахана мел болу нийят ду-кх вай. Бусалба нахана иза етти даьхкина ду-кх вай. Дела шуьга. Аллаху акбар. Ма дика хила, Дела реза хила. Бисмилла, хьалабаккхал шаьш шина гӀулчу ког. ТӀаккха хӀара молла хьан тӀехь вогӀу ял тӀера? Вай, собар муха ду, собар дан ма дац, хьан вола? Ай, нах ма бу хьоьжуш. Алла. Машалла. ТӀаккха Дала мукъалахь. Хьалхара мовлидаш ма-аллара, вай цхьаьнакхетарш ду. Вай доттагӀчу гергара стегара. Ваша кхелхинчу сагӀа закрехь Дала мукъалахь иштта хаза кхара я Ӏамал-Ӏибадат йоккхур ю. Гойтур ду, ша долу хьал. Хьале баа хилли хьуна. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд. Хьалха молла ду вайга хьоьжуш лаьттина, нах дӀа ца доьхкуш ламаз. Ассаламу Ӏалайкум, хӀокху хӀусамашка. Салам-маршалла ду. ТӀаккха Дала мукъалахь. Вай хаза иштта дуьхьал тӀаьхьа дӀадоьхку ламаз. ДӀахӀиттинарг кӀентий. Чохь ду, хӀаъ, бахьана, чохь ду. ХӀокхах цигах шина хьа ю, хӀокхах ю, хӀара юхавад, хӀара юхавад. Муха ю? Тхо эццахь ма лийла. Тохур заманахь.